استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه من يد القبول من كل سر معمول والى حضره سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وآل بدر الكرام الصحابه القرب والتابعين وتبع التابعين من العلماء والاولياء والصالحين خصوصا الى روح مولانا شيخ محمد ارشد بن الله كرم فين واستهدي ومكشف الانوار بن حجي اسماعيل وأرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحق أجمعين وصولهم وفرعين وبالآراء إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى الكريم يعلي درجاتهم في الجنة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلمهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين شفاء عاجلا يا رب العالمين ارزقنا يوم طول العمر وفقا من السنين لإعلاء كلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين وأن الله يجعلنا ذريتنا من علماء العاملين على هذه النية وعلى كل من نوى بسبب الصلاة إلى حضرة النبي الفاتحة يا رب العالمين إياك نعبد اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودار الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Sesudah pengarang kitab selesai membicarakan sifat 20 dari wujud sampai mutakallimun, maka Sidin menambah tentang masalah sifat yang 20 itu 6 diantaranya yang mempunyai ta'alluq, yaitu kudrat iradat, sama' basar, ilmu dan kalam. Arti daripada ta'alluq sifat yang 6 ini yaitu menuntut ia akan kenyataan daripada yang dita'alluqinya itu, lebih daripada berdiri sifat itu kepada zat. Maksudnya sifat itu berdiri kepada zat menuntut akan pekerjaan lain. Qudrat berdiri kepada zat, iradat berdiri kepada zat, maka menghubungilah zat yang bersifat qudrat iradat itu kepada segala yang mungkin terbahagi kepada dua, ma'dum dan mawjud. Arti ma'dum yang tiada ada, arti mawjud yang sudah ada. Apabila ta'alluq iradat kepada yang ma'dum, yang tidak ada, dikehendakinya ada, maka bekerjalah zat yang bersifat kudrat untuk mengadakan yang tiada ada itu. Apabila iradat menghendaki yang tiada ada itu tetap tiada ada, maka kudrat berlaku meniadakannya selama-lama. Jadi barang yang tiada menjadi ada atau yang tiada tetap tiada
di situ jelas ta'alluq daripada iradat dan kudrat Allah. Ta'alluqnya ini takdir, jadi kada kawa dihalang-halangi, pasti jadi. Itu nama takdir. Arti takdir itu jadi. Yang kedua, mungkin yang maujud. Apabila iradat menghendaki yang maujud itu menjadi tidak maujud lagi, maka kudrat berlaku menghilangkan yang ada itu. Dan apabila iradat itu menghendaki yang maujud itu tetap maujud, maka kudrat berlaku mengadakannya selama-lamanya. Jadi ringkas kata, setiap yang tiada ada dan yang ada itu semua adalah hasil daripada taksir kudrat iradat zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sebagai amalannya kita kembali yang dahulu, apabila contoh orang yang berpangkat, orang kaya, orang berilmu, orang keturunan mulia, itu semuanya sudah ta'alluq kudrat iradat terjadi kepada diri orang itu. Dan dia harus tahu bahwa kudrat iradat bisa merubah yang berpangkat menjadi orang yang biasa, yang kaya menjadi susah dan miskin, yang berilmu menjadi jahil atau gilaan, yang turunan mulia menjadi putus keturunannya. Contoh putus keturunan seperti Kanaan dengan ayah kandungnya Nabi Nuh. Gara-gara si Kanaan ini dita'alluqi oleh kudrat iradat Allah, gawiannya jahat kada menurut abahnya, maka diputus oleh Allah Ta'ala hubungan antara ayah dengan anaknya. Inilah ayat dalil bahwasanya nasab itu menjadi putus disebabkan gawian bersalah-salahan. Sama misalnya dengan warisan. Ada orang-orang yang ahli waris itu namanya didinding karena kada pokoleh lalu. Paham? Ada nang dindingnya hanya mengurangi pendapatan. Kembali kepada hijab nang hirman, artinya nang kada dapat lalu, yaitu seperti berlainan agama. Kalau abahnya Islam, anaknya kafir, mati abahnya nang kaya, anaknya nang kafir, kada mewaris. Nah, disinilah apabila nang anak itu kahada takwa, maka inya kada mewaris hasil ketakwaan abahnya. Diulangi, apabila anak seseorang yang takwa tidak berlaku takwa, si anak itu tidak mewaris, ia akan hasil takwa abahnya. Kalau abahnya nang takwa itu urusan keduniaan kada mencari, datangan aja, si anak nang kada takwa ini walau bacari berusaha tetap susah hidupnya, karena ia sudah menyalahi akan pekerjaan abahnya. Abahnya takwa, inya kada. Paham kada? Jadi putuslah hubungan anak dengan abah gara-gara si anak ini amalnya kada bagus. Adapun abahnya amalnya datu.
takwa kepada Allah, nyaman hidupnya. Anak si Dato napa tak kaya, anaknya si Dato sekalinya susah hidupnya karena si Kai ini kehada takwa. Nah, abah anak oleh si Kai sama nasibnya dengan si Kai, kada takwa juga, susah juga. Nah, buyutnya kenapa jadi sugih? Karena si buyut menuruti Datu dipintangan takwa. Jadi diluncatinya abahnya lawan Kainya susah. Nah, si buyut ini langsung karena si buyut tahu riwayat Datuku takwa, lalu inya berusaha dengan ilmu dan amal takwa, maka dapatnya warisan Datunya tadi. Abahnya kada, Kainya kada. Inna sirral abai la syakka yu'tahul banun bil jiddi fis salihati. Bahwasanya hasil daripada nenek moyang dahulu turun kepada keturunan yang di bawah, asal yang di bawah ini bersungguh-sungguh takwa. Jadi itu aja dah. Apabila takwa mewaris, menjaga takwa habis. Jangan mewaris nasabnya aja sudah Tuhan yang memutus. Parasainya aja nasab itu berhubung bunda bin anu. Padahal ujar Tuhan innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Orang nang amalnya kada baik itu jangan pada keturunan nang saleh. Itu putus ayatnya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu salih. Pahamlah. Coba wa kana abuhuma salihah ay jadduhuma sabi' min jihatil salihah, dan adalah datunya nang ketujuh sana itu solih dari jihad umat, maka diberi Allah Ta'ala kekayaan ini turun kepada nang pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam kada mewaris. Tuhan kada membukakan harta nang tersembunyi di dalam rumah itu. Karena dari 1 sampai 6 turunannya ini kada takwa. Adapun turunan nang ke-7 di sini nang takwa, inya tahu manakib daripada datu nang ke-7 itu diturutinya manakib itu, maka inya nang mawarisnya badua dan sanak. Wa ammal jidaru fakana li ghulamaini yatimaini fil madinah wa kana tahtahu kanzun lahuma, bukan li abihima li jaddihima, bukan lahuma. Wa kana abuhuma ay jadduhuma sabi' min jihatil salihah. Jadi bisa meluncet lah. Jadi belum ada penganaknya lagi jarang alim nih. Kalau kena cucunya bungol berataan kalau buyutnya bungol kalau intahnya bungol kalau cicitnya bungol kalau cuitnya bungol kalau gamitnya bungol juga kalau anak si gamit. Matinya manakib dan wasiat daripada guru-guru itu semuanya kepada muridnya sebagaimana Allah berwasiat kepada semua hambanya. Walaqad wassayna alladhina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Semua guru-guru itu mewasiati murid-muridnya takwa kepada Allah. Sebab itu jima'ul khair kullah fid darain. Peti yang mengumpul semua kebahagiaan dunia akhirat adalah takwa. Pertama menjauhi syirik, 2 syiriknya,
zahir dan batin. Yang kedua, meninggalkan nang dilarang, zahir batin, serta mengerjakan nang disuruh, zahir batin. Yang ketiga paling puncak, meninggalkan sesuatu yang membembangkan seseorang daripada mengingat Allah. Maka tingkatan takwa yang tiga ini harus bertertib. Dari pertama tadi naik kepada kedua, naik kepada yang ketiga, kada bisa terluncat. Mengingatkan Tuhan terus, tapi masih aja mengerjakan yang dilarang, masih aja tertinggal yang disuruh, masih aja lagi ria, kada ikhlas. Itu namanya hanya hayalan balaka. Takwa itu takwa hayalan. Nang sebenarnya takwa itu besusun. Pertama, menjauhkan diri dari dua macam syirik, khafi dan jali. Naik kepada derajat yang kedua, meninggalkan yang dilarang zahir batin, serta mengerjakan yang disuruh zahir batin. Naik kepada derajat yang puncak, yaitu meninggalkan sesuatu yang membembangkan daripada mengingat Allah. Ada kalau orang kayak itu dah, nang datunya bahalijal, godang duit. Anak sidin semunyaannya mbah mawaris habis. Kada tenang suginya, padahal abahnya bilang semerta Quran ampun tanah sidin. Sekali mbah mati sidin, terjual berataan tanah itu. Susah. Cucunya lebih susah lagi, buyutnya susah lagi, intah, lalu sugih pulang banyak bisi intah. Sekarang si intah ini mendengar riwayat dedunya bahari, parak banalon guru Kasful Anwar, mengaji lon guru Kasful Anwar, minta amalan lawan guru Kasful Anwar, maasi menurut lawan fatwa guru Kasful Anwar, lalu inya mencari guru supaya takwa juga. Dapatnya gurunya, diamalkannya ilmu takwa tadi, maka seakan-akan inya itu khalifah bagi datu nang penyuginya beri itu. Dasar turunan orang sugih jar. Ada aja namanya nyambung pula. Itu kisah sugih ya. Nang dahulu tadi kisah alim. Riwayat datu kita kalampayan alim beliau ini. Jadi setiap anak cucunya nang bujur-bujur tahu riwayat datunya alim, insya Allah inya mengorbankan harta dan jiwa dan tenaganya untuk mencapai ilmu, karena inya turunan orang alim. Jangan sampai turunan kalampayan bungul alias jahil, karena putus hubungan inya dengan datunya. Datunya alim, inya kada, jangan mengaku turunan kelampayan, bari supan aja. Innahu amalun ghairu salih, innahu laysa min ahli. Kemudian datu kelampayan itu alim lagi zahir. Pertama, arti zuhud menurut imam daripada tasawuf Junaidul Baghdadi, tidak merasa mempunyai milik. Semua dunia yang ada di tangannya dianggapnya adalah milik Allah. Itu pertama dulu, zuhud. Yang kedua, kada mencari nang kadada dan membagi-bagi nang ada. Kada mencari nang kadada karena siqah, tawakal kepada Allah. Membagi nang ada karena percaya atas balasan Allah. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Dan percaya lagi bahwasanya di dalam membagi-bagi nang ada, di situ tambahan nang berganda-ganda. Wa yurbis shadaqah.